Joker al ver. O bende joker yoktu. Neden? Bende joker yoktu. Tamam at hadi. Key 2 tane pistim oldu. Değil, papaz diyorum Papaz ya. işte. Alsana. Bekle pişti yapacağım. Bekle şunları düzelteyim. 2 tane pistim oldu benim. Babaanne benim 2 tane pistim oldu. Dede 2 tane pistim oldu benim. İyi. Dağıt hadi. Ben de 0 atıyorum. Ortada kalıyor 0.